بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай АллахӀ Дала. Иштта кху чохь вай тахана гулдаларх тера кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь вовшах тохийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай тӀаьххьара деш долу аят 46-гӀа аят дара. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا аьлла. Цунах кхийтар вай. Цунах вайна билгалдаьлларг, хӀара дуьненахь долуш долу ша дерриге хӀара хӀума дӀадер хиларра, вайна эхартахь пайда беш дуьсур долуш долу хӀума, вай Делан дуьхьа дина долу дика хӀума и дуьсур хилар. И йист йолуш, и чаккхенца чекхделар вай, аят. И дуьненан долуш долу хӀума ша дерриге дӀадер хилча, цу тӀаьхьа догӀуш долу аятта АллахӀ Дала къематде дуьйцуш дийцина вайна: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. И аятех кхета хьовсур ду вай, إن شاء الله تعالى. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة аьлча. تسيير الجبال бохург хӀун ду? Джибал уьш лаьмнаш ду. Лаьмнаш хӀокху дуьненан тӀехь вайна йовзарехь уггар онда хӀумаш хила дезаш ю-кх уьш, уггар яккхий, уггар онда ницкъ болу хӀума хила езаш ю-кх лам. Баккхий лаьмнаш хуьлу вайна, мел лекхий болуш. Делахь а иза лаьмнашах кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала чан хилла, тӀема мохо ластош йолу тӀемел массанна а хӀумма а йоцуш дӀадер долуш ду и лаьмнаш. ويوم نسير الجبال аьлча, и лаьмнаш АллахӀ Дала дӀадохур хилча, цу кепара, иза лаьмнашел кӀезиг йолуш йолу муьлхха хӀума дӀаер хилар данне ду иза, бохург ду иза. Масалан, وسيرت الجبال فكانت سرابا аьлла хьахийна ду сурат Наба тӀехь. Сараб аьлча, онда дӀахӀиттина богӀамаш санна, чӀагӀдина лаьмнаш дара уьш, делахь а АллахӀ Дала латта царна шардина дӀадохур ду уьш аьлла. وإذا الجبال سيرت аьлла сурату Таквир чохь аьлла. وإذا الجبال نسفت аьлла кхечу аятехь, Мурсалат чохь. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن аьлла. كالعهن бохург, вай ма-аллара, мохо едина йолуш йолу массанна цу кепара хӀаллакьхилла дӀадевр долуш ду уьш, хӀокху латтехь шарделла. وترى الأرض بارزة. بارزة бохург гуш бохург ду. هل من مبارز аьлча, шеца юьстагӀвала цхьа а вуй бохург ду-кх. مبارزة бохург шина юкъахь хуьлуш долу дов ду иза, юьстагӀ а бевлла, цхьа адам доцче шера метте а бевлла долу, деш долу дера, цундела аьлла ду цунах иза. بارزة бохург, ай хӀокху латта тӀехь цхьаллиг цхьа хӀума, масалан, догӀехь лаьтташ волу Ахьмад ву, и ца ган дуьхьал йолу хӀумма а хир яц цунна бохург ду иза. Шера латта хир ду иза, шера аре хир ю иза, мел генахь дерг гуш долуш. Ша дерриге хӀокху латта тӀехь мел долу дитт хуьлийла иза, хиш хуьлийла иза, кхега хуьлийла иза, бешмаш, яккхий лаьмнаш, ша ерриге а хӀо АллахӀ Дала سبحانه وتعالى хӀокху латта цу тӀехула а даьккхина, уьш шайге бугӀу яхийтина хӀара латта шардина дӀахӀоттор долуш ду. Кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала гӀочу ма лардойла вай. ونلحظ, боху кхо, أن الحق سبحانه ذكر أقوى مظهر ثابت في الحياة الدنيا. Вай ма-аллара, АллахӀ Дала уггар онда хӀума хьахийна хӀоккхахь, и онда хӀума хьахийча, цуьнан лахарниг ша ерриге яккхий дӀайоккхур хилар маьӀна долу цунах боху. وترى الأرض بارزة. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وحشرناهم бохург, أي جمعناهم ليوم الحساب. Хьесап дан ша берриге хьагулбийр бу бохург ду. Йовмул хьашр, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай кешнашка гӀиттинчул тӀаьхьа хьесап дан ша дерриге гулдийр ду бохург ду иза. لأنهم فارقوا الدنيا على مراحل من لدن آدم عليه السلام. حشرناهم хӀунда аьлла, маьӀ-маьӀнера хьагулбийр бу бохург ду уьш иза. Адам-пайхамар тӀе дуьйна дахьа ша дерриге мел делла долу адам ма АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьагулдийр долуш долу дела. فلم نغادر منهم أحدا. Цхьаллигора цхьа а хьа ца валош вуьтур вац бохург ду иза. Делахь نغادر аьлла кхоккхахь АллахӀ Дала. أي لن نترك منهم واحدا бохург ду иза, цхьаллигора цхьа а вуьтур вац аьлла. Делахь гӀадийр бохург хӀун ду? ГӀадийр цхьа хӀорда тӀера хи деана, юха хи дӀадахча бухахь цхьа къаьсташ йолу цхьа кегий хӀумаш. Уьш царах олуш ду гӀадийр. Ай, мел кӀезиг хӀума делахь а дуьтур дац бохург ду, ша дерриге хьагулдийр ду бохург ду иза. Цхьаллигора цхьа хӀума бухахь дуьтур доцуш. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة, боху АллахӀ Дала. وعرضوا على ربك аьлча, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀиттор ду шу. Ша дерриге, Ӏард хӀун ю, хьуна гайта дӀахӀоттош йолу хӀума ю. Ӏард бохург, оьрсаша показ олу цунах. معرض الكتاب хуьлу, выставка книг олу цунах, жайнаш духкуш йолу меттиг. Ай, хьуна гайта вахьадуьллуш ду иза, хьоьга ийцийтархьама. Иштта малайкаша амар дина, صفا аьлча, цхьа могӀа бина, цхьаллигора цхьа юкъарвер воцуш, массо а гучу кепара ша берриге дӀахӀиттор бу бохург ду иза. وعرضوا على ربك, АллахӀ Дала тӀе صفا, цхьа могӀа бина, цхьа низамехь дуьгур долуш ду вай. لقد جئتمونا, боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала, шена дуьхьал даьхкина шу, كما خلقناكم أول مرة, ша шу дуьххьара ма кхоллара. Ай, дуьххьара вайна кхоьллинчу дуьнен чу долуш вай хьал муха дара, цу кеппара хир долуш ду вай хьал цу денахь. Амма вай вовше ган тамехь хир дац, вай вовше гучохь хир долуш дац вай. И хьал вай вовше ган, и дагадогӀур долуш дац вай хьал чӀогӀа долуш, кхерам чӀогӀа болуш. Ша верриге, ша-ша кӀелхьарвала гӀерташ, шен-шен бай бала боцуш, шен-шен ойла еш хир волуш ву. صفا аьлча, вай ма-аллара, صفوف منتظمة, цхьа низам дина, дӀахӀоттийна болу могӀа бу иза, малайкаш далор долуш ду вай циге, кхечу аятехь АллахӀ Дала ма-аллара: وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. Иштта кхин дӀа а цхьа аяташкахь. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة, элира вай. ولقد جئتمونا فرادى, аьлла ду кхечу аятехь, كما خلقناكم. ХӀора ша-ша вогӀуш веана-кх шу шена дуьхьал, боху цо, ша-ша догӀуш шу дуьхьал АллахӀ Дала дуьхьа дуьнен чу ма даххара. بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. Шуна моттара боху, вайна ца моьтту, вайна хаьа, АллахӀ Далла хьалха вай хӀитта дезаш дуй. Делахь а адамаш юкъахь дуккха нах бу, ша Далла хьалха хӀотта везий ца хууш. И санна болчаьрга болуш болу кхайкха: بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا, аьлла. Шуна цхьа хан билгалйина, ицу хенахь шу хьадалора дац моьттуш дара шу, боху цо. زعمتم аьлча, زعم مطية الكذب боху. Ай, ицу моттарехь харц луьйш ду шу бохург ду иза. ТӀаккха موعدا аьлча, цхьаболчара тафсир деш далийна хӀокхунна. ХӀокху кога буьххьехь, хӀокху когаш пӀелгаш тӀехь хӀиттина Ӏийр долуш ду вай аьлла. ТӀаккха кога пӀелгаш тӀехь вай хӀиттина Ӏаш хилча, вай цхьа кӀеззиг Ӏийчий кӀадло-кх вай. Цигахь хьесап деш йолу, иза дуккха а хенашкахь, масийтта эзар шарашкахь вай цигахь Ӏаш хилча, хӀорран дагадогӀург хӀун ду? Ицу хьолера жоьжахати чу дахана дӀадовла луур долуш хьал хир ду боху цигахь. АллахӀ Дала лардойла вай. мавӀид бохучунна и маьӀна даьккхина цхьаболу муфассирунаш. Иза хила тарлуш ду иза, и ца хилчи, АллахӀ Далла герга вай даханчу хенахь долуш долу хьал жимма хало хир. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. ووضع الكتاب аьлча вай тептарш ду уьш. Кханалерчу къематдийнахь хӀоранна шен-шен тептар лур долуш ду. АллахӀ Дала вай тептар аьтту агӀоча лучарах дойла вай. ووضع الكتاب فترى المجرمين. Мужрим мила ву? АллахӀ Дала хӀиттина долу дозанашна дехьавиллинарг ву мужрим. مشفقين مما فيه. Иза жайна тӀехь, иза тептар тӀехь долчух кхоьруш хир бу уьш боху. ووضع الكتاب, иза малайкашка лур долуш. Кхечу аятехь АллахӀ Дала муха боху: وكل إنسان جعلناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ХӀора адамна цуьнан динарг цуьнан йоӀана тӀехь хир долуш ду, кханалерчу къематдийнахь тептарш тӀехь цуьнга цхьа хала доцуш, дӀа а доьллуш, леха дезаш доцуш, билггал долуш дезаш хьалха охьадуьллур ду бохург ду иза. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا аьлла. Хьайн тептар деша, цунах хьуна хьайна кхачам бу хьуна тахана хьесапан аьлла. АллахӀ Дала тептар дика долу, тептар тӀехь диканиг долчарах дойла вай. Суратул Хьакъа вай доьшучу хенахь, нагахь санна вайна тептар аьтту агӀо лахь, массара а вай эр дерг хӀун ду? هاؤم اقرءوا كتابيه эр ду-кх. ХӀара ду шуна шен тептар, деша шуна аьлла, хазахеташ хир ду вай. Тахана бераш экзамен лучу хенахь, пхиъ даьккхинарг хуьлу, шиъ даьккхинарг хуьлу. И шиъ даьккхинарг эхь хеташ хуьлу, пхиъ даьккхинарг ша пхиъ даьккхиний гайта лууш хуьлу. Цу кеппара: هاؤم اقرءوا كتابيه, хӀара ду шуна шен тептар, деша шуна аьлла, даккхий дуьйр ду вай, нагахь санна аьтту агӀо вайга елахь. Амма нагахь санна аьрру агӀо лахь, хӀун эр ду вай аьлча: يا ليتني لم أوت كتابيه, и тептар делла ма далара-кх шега аьлла. ولم أدر ما حسابيه, шена хир долу хьесап хиъна ма далара-кх шена. يا ليتها كانت القاضية, и дуьххьал веллачу хенахь цу тӀехь чекхделла далара шен и гӀуллакх, къематдийнахь гӀаттийна а воцуш. ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. Ша гулбина болу бахамо гӀо ца ди шена, шегахь долуш долу пачхьалкх дӀаделира аьлла. Хан дӀаели боху пачхьалкх дӀадалар санна. والحمد لله رب العالمين.